Это кумыкская свадьба у наших родственников. Здесь бывают и жених, и невеста на этой свадьбе. У них можно. Это вот свекровь. На свадьбе свекровь. Софичка, красиво? Тебе нравится здесь? Откуда пьёшь? А? Сейчас поехали за невестой. Мы просто поздно приехали, а? Ну и где моя подруга? Ну, сейчас найдёшь подружку. Сейчас одна девочка приедет, ты будешь с ней дружить, ладно? Хорошо? Полный зал людей, большая свадьба. Это в Ростове они с нами рядом жили, но они наши родственники. Мы их знаем давно. Это их сын сегодня женится. Это в Махачкале свадьба. Кумыкская свадьба. Да, Софиш? Пойдём сядем за стол, покушаем. Пойдём. Сейчас невесту будет заводить. Ну, смотри, отойди. Ау. А? Сейчас, сейчас. Красивые какие накрытые столы, девочки. Смотрите. Ау. Софиш, ты меня будешь отвлекать, когда я работаю? Это вот свекровь, это свекровь, девочки. Молодая, красивая свекровь. Аплодисментами приготовиться встречать жениха и невесту. Софичка, ты готова встречать невесту? А? Вот моя свекровь. Да, невеста. Ну что ж, друзья, встречаем молодых. Стоя дружно аплодисментами. Самая счастливая пара у молодых и Зарема. сегодняшнего дня Арсланали и Зарема. Давайте поприветствуем, поздравим аплодисментами. Ещё громче. Браво, браво. Спасибо, ну что ж, от всей души. Сапиулла, друзья. Молодцы, молодцы. Почему не слышно аплодисментов, Сапиулла? Это всё вам, дорогая Шахризат. Так, гелигиз, Рамза. Аявлу гюнлерде, Сапиулла ва Шахризат. Къутлайман сизин шатлы гюнюгюз булан, аявлу балаларыгъыз да Аллагь тюзелип болуп къалсын. Яхшы сагьатлар болсун. Сююнюп этген иш болсун, я Аллагь. Къайсыгъыздан башлайбыз, бир арив сёзлер айтсагъыз. Сапиулла передаёт успешно микрофон маме Шахризат. Давайте послушаем. Я хочу, во-первых, поблагодарить моих гостей, родных, соседей, родственников, всех, кто сюда пришли поддержать меня. Дай Аллах вам здоровья, долгих лет. И, во-вторых, я хочу пожелать моим детям, моему сыну и моей красавице дочке, чтобы они прожили долгую счастливую жизнь. Браво, браво! И тем не менее, Шахризат, она волнуется, слёзы радости на глазах, и тем не менее она справилась. Вы думаете, так легко? Это нелегко. Мы всё понимаем. Яхшы сагьатлар болсун. Музыканты, пожалуйста. Зажигательная лезгинка в честь наших родителей. Яхшы сагьатлар болсун, я Аллагь. А все поддерживаем. Вот самые красивые бабулечки, красотулечки. Гьар сюрюп, я Аллагь. Яхшы сагьатлар болсун, барыбыз да болайыкъ гьали. Юрегигизде не бар буса, шону айтыгъыз, Айханум бажи. Я Аллагь сизге гележекде де савлукъ булан, йылдан йылгъа да шулай яшларыгъызны, яшларыгъызны сююнч гюнлерин гёрме сизге Аллагь насиплер берсин. Гьар сюрюгюз барыгъыз да. Сююнюп, къуванып, шунда гелгенлер, шунда гелгенлер, бары да муратларыбызгъа етишип, Шагьмурзат да Сапий де сююнгенде йимик, Аллагьу Таала шоланы да сюйсюн. Аллагь рази болсун барыгъызгъа да, яхшылыкъ гюнлеригизге къайтарайым, я Аллагь. Амин, я Аллагь. Гьар сюрюгюз. Гетмейсиз, гетмейсиз. Аллагь савлукъ берсин, савлукъ булан, насип булан яшама Аллагь насип этсин, я Аллагь. Жагьил бегитге Аллагь савлукъ берип, юрегинден муратларына етишсин, насипли болуп яшама Аллагь насип этсин, бир-бирине Аллагь. Амин, я Аллагь. Сизге де Аллагь савлукъ берсин. Амин, сагьат болсун. Да, да. Гьали, да. Аявлу къызардашлагъа да тынглайыкъ. Барыгъыз да гелгенигизге Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь. Сизге Аллагь рази болсун. Сиз шу гюнлерибизге, сюйген гюнлерибизге бизин поддержать этгенигизге. А сизге буса долгой, счастливой семейной жизни, чтобы вы все понимали друг друга. Взглядами только понимали, не то что словами. Счастливый путь вам! Амин, сагьат болсун, я Аллагь. Баракалла айтгъан сёзлеригизни савлугъундан. Гьали кимге, сизге де тынглайыкъ. Хош гелдигиз, аявлу дос-къардашлар, хоншулар, къурдашлар, ювукълар, къардашлар. Аллагь рази болсун, я Аллагь, сизге шу мени къызардашымны яхшы сагьатына жыйылгъан саялы. Сююнюп, къуванып къалмагъа сизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Ура! Мен сизге насип тилеймен, сизге, экигиз де молодых, молодых. Я Аллагь, ёлугъуз сизге яшыл болсун. Сиз сюйген затыгъыз болуп жетсин, я Аллагь. Оьзюгюз юрегигиз атгъан кюсюм, чтобы исполнилось. Будьте счастливы. Насипли болугъуз. Уже всё сказали, что можно было сказать. Желаю вам счастья и здоровья. Аявлу анадашым, бары да яхшылыкъ сизин ожагъыгъызда болсун, я Аллагь. Бары да яхшылыкълар шу яшларда гёрюп, яшланы яхшылыкъларында гёрмеге сизге Аллагь насип этсин. Савлукъ булан, татывлукъ булан йибермеге яшавугъузну Аллагь насип этсин. Амин, я Аллагь. Прозвучало очень много сладких, приятных, хороших слов. Я всего лишь добавлю: совет да любовь. Живите долго и счастливо, и пусть у вас будет всё отлично. Огонь! Ким бар дагъы? Братишка сейчас пожелает. Дорогой агъасы и наша келинка, я желаю вам здоровья и счастливых семейной жизни. Пусть в вашей жизни всё будет прекрасно. Ну что ж, дорогие бабулечки наши, можно бабулечек, бабуля Айханум, центр, также всех сестёр. И попрошу операторов и фотографов памятное фото. Перед танцем, перед музыкальным подарком для вас будет обязательно памятное фото. Пожалуйста, фотографы, операторы. Яшасын, аявлу къызардашлар. Я Аллагь, яхшы сагьат болсун барыгъызгъа да. Яшасын.